Ba Xin, A Folk Tale from China. Baśń o pandzie. A Story about Panda. Pando, skąd masz te oczy? Panda, where did you get those eyes from? Dawno, dawno temu w chińskim lesie, once upon a time in a Chinese forest, była sobie raz pasterka. There once was a shepherdess, która zaprzyjaźniła się z milusim misiem, który był calutki bielutki, who befriended a cuddly bear cub that was pure white. Kiedy nagle zaatakował ich lampart, when a leopard suddenly attacked. Pasterka uratowała malutkiego misia, the shepherdess rescued the cub, ale została zabita przez lamparta, but was killed by the leopard. Wtedy wszystkie białe misie w całym lesie opłakiwały tę pasterkę. All of the white bears in the forest grieved for the shepherdess. A kiedy płakały, pocierały łapkami o ziemię, czasem o popiół z ognia. As they wept, they rubbed their paws in the dust, or sometimes the ashes from a fire. Kiedy wycierały łzy ze swoich oczu, wiping the tears from their eyes, przy pomocy swoich łapek, with their paws, zostawiały czarne ślady naokoło oczu. They put black marks around their eyes. Kiedy przytulały się do siebie nawzajem podczas lamentów, as they hugged each other in lamentation, zostawiały jeszcze więcej czarnych śladów na swoich ciałach. They left more black marks on their bodies. Może nawet było to na znak żałoby. Perhaps even as a sign of mourning. I to właśnie dlatego nie ma już więcej całkiem białych misiów w tym lesie. And that is why there are no more pure white bears in the forest.